Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue à ce flash d'information de ce 29 avril 2022. Le mouvement des patriotes pour la cohésion nationale a, dans un communiqué, dit adhérer à l'appel à la mobilisation populaire pour la marche meeting du 25 juin 2022 lancée par l'Alliance pour la défense de la patrie, ADP. Ce mouvement interpelle le gouvernement sur l'augmentation des prix des produits de grande consommation tels que le riz, le maïs, l'huile, le lait, ainsi que les pâtes alimentaires. Il invite le gouvernement à se pencher sur le phénomène de vie chère. Le MPCN a, dans sa déclaration, demandé à la population de participer à cette marche prévue le 25 juin prochain. Allégation d'exaction, Radio France Internationale, RFI, a répondu au mouvement Sauvons le Burkina qui lui avait adressé une lettre sur les allégations du média faisant cas d'exaction des forces armées nationales dans l'Oudalan. RFI a indiqué dans sa réponse qu'il va procéder à une vérification des informations et rendre compte des événements de façon équilibrée. La Caisse nationale de sécurité sociale, CNSS, a couronné ce matin la commémoration de la Journée mondiale de la sécurité et santé au travail et la Journée africaine de la prévention des risques professionnels, célébrée les 28 et 30 avril de chaque année. Ces journées visent à interpeller chacun sur la présence des risques professionnels sur les lieux de travail. Le ministre de la fonction publique, Bassolma Bazié, représenté par son secrétaire général Amidou Sawadogo, a exprimé sa compassion et sa sympathie à tous les travailleurs, mais aussi à ceux qui ont perdu leur vie en voulant la gagner par le travail. Il a également affirmé que le gouvernement va œuvrer à réduire les risques professionnels sur les lieux de travail. C'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis de bout en bout. Le flash info amoureux, présentation Zakaria Kabori. D pʋʋs yãmb fãa gilli y sẽn kelga tõnd rũn kãngã zaabrã tɩ yaa wakat sẽn ta tɩ d na n dɩk kiba koes ne moore n taas yãmb. D na n deng n kẽngame n tɩ wĩngi tɩ sulla yembre sẽn pa maan politik la a soa menga sẽn boond tɩ Mouvement des patriotes pour la cohésion sociale. Ad nin-bãmb rãmba b wingame tɩ bãmb me na n kẽesa b toogo sã yaa ne kẽnkẽng ninga b sẽn moone tɩ na n zĩnd rẽ kiuurã sẽn 19 sẽn watã. B wingame tɩ sã n gese vɩɩmã sɩd yaa toog Burkina Faso kaane tɩ bala sã n lebg n ges teedã fãa gilli yaa bũmb n pa le tõenda a lebga kẽnkẽ wala tɩ sã n na n sõde wa muyã kaama leb n paas ne kamaana n leb n paas ne wala bĩismã wotone la teeda taab fãa yaa bũmb sẽn lebg kɛgenga yaa rẽ n kɩt tɩ sulla rãmba na n kos sẽn ne gouvernement wã tɩ b sulg n ges bãmb sẽn tõe n manega sẽn na yɩ tɩ vɩɩmã sẽn kẽngd n dabdã bɩ a tõog n yã yãnsg zĩiga la b na n kell n bool sẽn ne Burkina Faso wen-vɩɩsã a naas nin-buiidu tɩ b yɩ n kẽes b toogo kẽnd ninga b sẽn moone tɩ na n zĩnd zoe kiuurã sẽn 19 sẽn wate yaa sẽn na n gese vɩɩmã yaa kãng Burkina Faso kaan wã. B sã n kell n kẽng sulsã pʋgẽ na wilg lame tɩ France radio kãsenga re tɩ RFI ad bãmb me zẽka koeese n na n gom n lebse sã ne Burkina Faso sulla yembre sẽn pa maan politik sẽn soa menga sẽn boond tɩ Sauvons le Burkina. Ad bãmb rag n wilgame tɩ RFI sẽn dag n yiis goam nins b wilgi tɩ Burkina Faso soedaasã maana sãanga uda la goabgã la b tɩg n kʋʋ neba sẽn pa tabsb n sood sẽn boond tɩ terrorisme yaa bũmb sẽn pa tʋlg yaa vẽeneg zãnga yaa rẽ n kɩt tɩ RFI rãmba na n maan leokr n wilgi tɩ bãmb wʋma gom ninga sã ne sulla sẽn goma la bãmb na n lebg n pʋga b nao n lebg n vɛɛs n gese n tõog n paam yella vẽenem la bãmb sã n paam vẽeneme b na n gomame n tɩg n leke bãmb sẽn da zoe n gom tɩ loogã. Rũn kãngã yibeoogã la kɛs kãseng ninga sẽn geta neb nins n tʋm n wa rɩk vʋʋsga yellã b na n tɩg n pag b kulemse neb sẽn dag n yãk rasem ka tɛka n na n maan rɛya b sẽn yãk n kõ tɩ b tog n zĩnd n tags n gese sẽn ne nin-buiidã sẽn tʋm wotone wã b sẽn tog n ges b laafɩ yelle. A tʋʋm kãngã yaa n dũnã wen-vɩɩsã la b yãkre tɩ yaa yʋʋmd fãa gilli red avril kiuurã sẽn 13 n tɩg n tãag rasem 15 wotone. Dẽn tõnd rũn kãngã yʋʋmdã b lagm n sɩ zĩndame n na n dɩk koees wotone la koeesã pʋgẽ tõnd ministɛr ninga sẽn geta tʋm-tʋmdbã yellã. Gillã b yãkb ne tɩ wa zĩigã pʋgẽ wa n wilgame tɩ sã ne bãmb me b sũur bee ne tʋm-tʋmdbã la b na n maana b sẽn tõe tɛka tɩ tʋm-tʋmdbã tõog n yã yõ-koglgo. B leb n kosa sã ne gouvernement me tɩ b kẽes b toogo ne tɩ tʋm-tʋmdbã tõog n yã yõ-koglgo la b tõog n tʋme tɩ tʋmdã naf b mense. Kiba koɛɛsã na n tɛka zĩ-kãngã tɩ d pʋsd yãmb fãa gilli n ges Savane TV n tãag wakat kãngã wã.